Ndabahaye mwiriwe, abandi mwaramutse, bivanye naho muherereye muri kano kanya muriko muratwumviriza kuri uyu munsi wa kabiri, igenekerezo rya 13/0/2026. Musangwa ikaze ryo gukurikirana amakuru mwateguriwe, mukaba muyashikirizwa na Don Dieu Mbazumutima afatikanije na Gislaine Manirakiza mu buhinga bw'ivyuma. Mu nkundire banze ndabashikiriza ingingo zimwe ashimikiyeko. Abarimyi b'Igitega barishe ifumbire ntibayihabwe bavuga ko bazokwemera babonye iyo fumbire. Ni mu gihe uyu munsi hatanguye rusansuma rw'abo barimyi, hamwe n'abandi bakavuga ko leta ikomoka muri CNDD FDD ihenda abanyagihugu bakorera mu bisata bitandukanye. Bose ngo bakwiye kuja hamwe bakikura ko indongozi zo muri CNDD FDD zitwaza ikinyoma, ngo barashaka baturike. Ni Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru wa CNDD FDD, ariko avuga abavuga yuko CNDD FDD iriko ikora nabi mu kwigisha abana ivya politiki. Hari n'ayandi mu kanya nidonide. Ndasubiye kubaramutsa. Tuzovyemera tuyibonye. Ayo niyo majambo y'abarimyi bo mu ntara ya Gitega batanze amafaranga y'ifumbire haca igihe kinini batarayironswa. Bayashikirije kuri uyu munsi wa mbere wa rusansuma izorangirana n'uwa 17/0/2026, yatunganijwe n'ubushikiranganje butatu burimwo ubujejwe uburimyi, mu ntumbero yo kumenya abarisha ifumbire kuva mu 2022 gushika mu 2026 batarayironswa kugira bayironswe. Bamwe n'abandi bavuga ko ayo majambo y'abo barimyi yumvikana, ngo kuko biragoye gutahura ingene leta itora amafaranga y'umunyagihugu atamikoro ahagije afise, ivuga ko igire imuronse ifumbire arime yimbure, ariko ikamara igihe kuri bamwe kingana n'imyaka 4 itarayimuronse. Ngo si abarimyi gusa batagifitiye icizere leta, ngo n'abandi Barundi bakora ibitandukanye nta cizere bakiyifitiye, ngo kuko ntawe itabesha bivanye n'igisata akoreramwo. Basaba Abarundi bose kuja hamwe bikure ko indongozi zikomoka muri CNDD FDD zitwaza ikinyoma. Inkuru na Ninete Nancy Mutoni. Imyaka 3 irarenga abarimyi b'Igitega barindiriye umwavu barishe. Kuri uyu wa 13/0/2026 hatangujwe isekeza ry'iminsi 5 mu gihugu cose yo gusansuma abatahawe ifumbire kuva mu 2022 gushika mu 2026. Mu mitumba igize zone Maramvya muri komine n'intara ya Gitega, abanyagihugu naho atari ku rugero runini bitavye akamo ko kwisansumisha. Bamwe mu barimyi bo muri zone Maramvya bamenyesha ko muri bo hari abatashoboye kumva itangazo rivuga ibyo kwiyandikisha, abandi nabo bakavuga ko hari abatevye gushika aho biyandikishiriza biturutse ku dukorwa nkenerwa mu rugo bazindutse batunganya. Ivy'irisekeza rero bakavuga ko bazokwemera ivyaryo babonye ifumbire. Kubw'abo barimyi ngo ntawuzi ko bitazohava bipfira mu nzira nk'ubwa mbere, hama babure umwavu wabo. Mu bisanzwe kubw'abo barimyi ngo abanyagihugu baraseserewe n'ivy'iyo rusansuma, bakazovyemera ari uko baronse umwavu. Bamenyesha ko bafise udutike tw'umwavu wa ire two kuva mu mwaka w'2023 gushika uyu munsi batararonkera, ngo bari bamaze kwiyakira kuko amahera barayatanze, nta deni na rimwe bafise, nyamara leta ngo ibaheraniye amafaranga y'umwavu hafi imyaka 3. Abanyagihugu basaba leta kugira inguvu, umunyagihugu yikokoye agatanga amahera y'umwavu akawuhabwa kugira ngo bashobore kuronka umwimbu ushimishije. Minyurano Edmo arongoye uburimyi n'ubworozi ku mutumba Simba, zone Maramvya, komine n'intara ya Gitega, aremeza ko ivyo abo banyagihugu bavuga. Ko batarira busema, kuko ngo mu banyagihugu huzuye udutike twinshi, ariko akizigira ko ubu bigiye gutorerwa umuti. Bamwe mu ndongozi zo hasi muri zone Maramvya basaba leta ko yokwitwararika umurimyi, ku buryo uwatanze amahera y'umwavu awuronka ku gihe, kugira umwimbu ushobore kwiyongera mu banyagihugu. Bamwe n'abandi bavuga ko ayo majambo y'abo barimyi yumvikana, ngo kuko biragoye gutahura ingene leta itora amafaranga y'umunyagihugu atamikoro ahagije afise, ivuga ko igire imuronse ifumbire arime yimbure, ariko ikamara igihe kuri bamwe kingana n'imyaka 4 itarayimuronsa. Ngo si abarimyi gusa batagifitiye icizere leta bafise, ngo n'abandi Barundi bakora ibitandukanye nta cizere bakifitiye, ngo kuko ntawe itabesha bivanye n'igisata akoreramwo. Basaba Abarundi bose kuja hamwe bikure ko indongozi zikomoka muri CNDD-FDD zitwaza ikinyoma. Abanyagihugu bo mu ntara ya Burunga bavuga ko batosaba iyindi fumbire batararonka niyo basavye ubwa mbere mu gatasi. Bamwe mu banyagihugu biyandikishije ku birarane vy'ifumbire bafitiwe na leta nibo babishikirije. Bamwe mu barimyi bamaze kwisansumisha bavuga ko bari bazi ko baca baronswa ifumbire barihiye, ariko ngo babwiwe ko itaraboneka. Babajijwe ko atayindi fumbire bakeneye mu bice vy'irima bikurikira, bamwe muri abo barimyi bishuye ko batorondera iyindi niyo barihiye batarayironka. Congera Jean Marie arongoye igisata c'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Burunga, akaba yahamagariye abarimyi borozi kwitabira ico gikorwa, kuko ngo kizotuma imyidogo yabo igabanuka. Aca agira akabibutsa ko ikiringo catanzwe co kwisansumisha kitazongerezwa. Twibutse ko igikorwa c'isansuma ry'abatararonka ifumbire kuva mu 2022 gushika mu 2026, kumwe n'abasaba iyindi fumbire ry'ibice vy'irima mu 2026, catunganijwe n'ubushikiranganji bw'ikigega ca leta, ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo uburimyi n'ubworozi, hamwe n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati, gushika ku wa 17/0 2026 ku mitumba yose igize igihugu c'Uburundi. Bamwe mu Banyamakamba bavuga ko intwaro ya CNDD-FDD idakora ibintu ku rutonde rwiza, ibintu byose ngo ibikora mu kajagari. Iyo ntwaro ngo ni ukuyisezerera. Bamwe mu banyagihugu bo mu bice bitandukanye vy'igihugu c'Uburundi baridogera ishirahamwe rijejwe gukwiragiza amazi n'umuyagankuba Regideso ko bamaze igihe kitari gito bararishe kugira bahabwe amakonteri y'umuyagankuba, bakaba batarazironswa. Aho bigeze ubu, abo banyagihugu bakaba basaba ko nimba izo konteri ataziriho bosubizwa udufaranga twabo. Bagira ko basaba ko kubera ibintu bitandukanye bigize ubuzima bw'igihugu vyasubiye inyuma kuri iyi ntwaro ya CNDD FDD, ivyo umunyagihugu akeneye ntabironswe, leta iwukomoka ko yotanga imihoho. Iyi nkuru tuyisomerwa na Innocent Igiraneza. Abo banyagihugu bitogera ishirahamwe rijejwe gukwiragiza amazi n'umuyagankuba Regideso nabo mu ntara zitandukanye zigize Uburundi, bose bakaba basangiye ingorane yo kuba bararisha amafaranga kugira bahabwe ikonteri z'umuyagankuba, ariko igihengo kikaba kibaye kirekire nk'uko vyumvikana mu myidogo yabo. Bamwe muri abo bakaba bavuga ko haheze amezi arenga 6 bararishe, eka hari n'abavuga ko umwaka urenga. Ngo rero abo bose bakaba bidoga bavuga ko ibibera mu Burundi bidatahuritse, bakavuga ko ata kuntu umuguzi yitura umudandaza, uwo mudandaza akakira amafaranga azi neza ko ibidandazwa umuguzi arondera atavyo afise. Bamwe muri abo banyagihugu barazina hati bahaguruka nabo batashimye kuduha amajwi, basaba Regideso kubatunganiriza ibaronse amakonteri, canke ngo mu gihe itoba iyafise ibasubize udufaranga twabo, bunarya bamwe baba batuguranye amashirahamwe bahurikiyemo. Bavuga kandi ko naho umugambi CNDD-FDD uguma ugerageza kwisiga utuvuta, ngo ibintu nka vyose bigize ubuzima bw'igihugu harimo n'ishirahamwe Regideso vyarasubiye inyuma kuri iyi ntwaro yawo. Basaba leta ikomoka kuri uwo mugambi gutanga imihoho, abanyagihugu bimike indongozi zikorera igihugu n'abanyagihugu. Hadiyo Haguruka tukaba twagerageje kenshi kurondera umuyobozi mukuru wa Regideso ngo agire ico avuze kuri abo bidogera ishirahamwe arongoye, turamukena. Mwomenya ko Abo banyagihugu bidoga mu gihe umuyobozi mukuru wa Regideso, Engineer Albert Manigomba, adasiba kumvikana ariko avuga ko abarondera amakonteri n'amatransformateur eka n'ibindi bikoresho bikenewe byuzuye mu bubiko bwa Regideso. Mu buhinga bw'ivyuma babanza batumirira amate. Inyuma y'akaruhuko gato duca tubandanya n'ibindi twabateguriye hano kuri Radiyo Haguruka. FTD yari yiteguriye kwigisha abana bafise kuva ku myaka 9 ivya politiki. Umunyamabanga wa CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo yabivugiye mu kiganiro cabaye igenekerezo rya 2/0/2026 ku cicaro gikuru c'umugambwe CNDD FDD i Bujumbura mu Ngagara. Ibi vy'abana nabo bavuga ngo baratwigisha politike, umwana wawe umurere kandi ubuzima numubwire umwana w'inkona sadakona gatoya, umwana w'intambwe hari intambwe iraza ari intama. Ibi tukwivugisha ngo ni politiki mu bana negatife, batinya gusa yuko umwana amenye ingene igihugu gipanze, kizoba gipanze mu myaka 60 iza 70, kuko umwana afite imyaka 10 yipanze neza abasigaje kuba imyaka 70 kw'isi. Nico gituma benshi babirwanya hirya no hino, natwe mu mategeko twabishizemo nkabwira bayisivye inkoro ugomba turike aha turabisubiramo negative turamara urwaka igihugu cose twarabipanze neza kuva ku myaka 9 turatanga abana. Avuga ko ivyo kwigisha abana ivya politike bimaze kugira akamaro. Mu mwaka uheze ngo bwabaye ubwa mbere bahamagaje abashaka kwinjira mu gisoda, abafise imyaka kuva kuri 18 bose atanumwe avuyemwo bitavye ako kamo, barabura n'ingene babandika bose. Ngo handitswe bake, abasigaye ngo baca bavuga ngo basi twigishe bya bindi vy'igisoda ca reserve. Ivyo vya bindi Ndikuriyo avuga ko ari vya fraude. Umugambwe CNDD FDD uvuga ko ibice 60% vy'ibikorwa ugiye gukora uzobikorera mu rwaruka. Ngo bashaka gutegura urwaruka ku buryo isi yose izoza kurondera abahinga mu mbonerakure zo mu Burundi. Uyu mwaka bwabaye ubwa mbere bavuga bati twese tuja ku rugamba, n'abanyeshuri twabayugurije kuvuga tuti buri munyeshuri ntiyiyandikishe kuja mu gisoda, bose bari bazi nimba ari akagayi gahera turaceza tuzobigisha nyine. Mbere bavuze ngo mu gisoda mwinjiza bake, abasigaye ngo twigishe bazi bya bindi, bavuga ngo bya bindi bazi bimwe bya frade, bavuga ngo bya bindi frade, bahita ngo bya bindi ngo bya by'igisoda ca reserve. Abamama bose ibi vyo kurwanya igihugu, abamama bavuga bati nimwatubwiye abana batatu uhejeje kuco mwigisha nawe nyene ati kuramba azobishobora kuko ninda yamaze gusubira kugiye kuganiye. Ubu ndababwije ukuri ibi vyo kuvuga ngo wankaderema yiki ibi rero ni asa mu mugambwe 60% y'ibikorwa bizoza muri batoya. Tubategure 2040 tuba twajegeza tugenda ku nkoni, 60 uzoba basigaye kw'isi bariko bagorana bagenda bamuteruye bamutwara ku kazuba negative. Reka dutegure abantu bazoba bapanze batwara igihugu, ari ingabo z'igihugu, bari mu mayizine bakora ibiki byose n'amashuri yose. Twavuze yuko duhindura tukigisha abana ibizobateza imbere kw'isi, bawukeneye bakaza kubarondera abahinga. Babivuze hari gasogwe umuhinga azora imbonerakure, umuganga imbonerakure, iki abavuye imbonerakure bazagezweho. Wawundi ati iyo bumenye umwe bwari ikindi. Bamwe mu mbonerakure twayaze batashimye kuduha amajwi, bamenyesha ko bamaze kumenyera izo mvugo z'indongozi zabo. Mu myaka irenga 20 bari ku butegetsi, ngo nta mwaka n'umwe imbonerakure zitizezwa ibitangaza, ngo yamara nyinshi zarahoneye mu ntambara ya Kongo zabeshwe ko zigiye guca amafaranga. Ico bikoze, indongozi za CNDD FDD zigerageza kuryosharyosha urwaruka mu bintu bitagira inzira irashe, abafise umutwe muto bagaca bapfa kwemera. Izo mbonerakure zivuga ko nazo zamaze kurambirwa n'amajambo adaherekezwa n'ibimenyetso biboneka vy'aho Abarundi bariko baragana. Ubukene n'inzara, ubuzima buzimvye, ngo nivyo babona bigumiramwo, abategetsi n'abana babo bibereyeho neza. Ku bw'izo mbonerakure, ngo harageze ko urwaruka rutaguma ruhenzwa n'indongozi zikomoka muri CNDD FDD, ruheze rufate ingingo yo kuzikurako. Urupfu rw'umunyagihugu yarashwe n'abasirikare mu mpera z'indwi iheze rubabaje abanyagihugu benshi bo muri komine Cibitoke mu ntara ya Bujumbura. Uwo yarashwe ni umurimyi w'imyaka 53, yishwe n'abasirikare b'u Burundi igihe yariko aja mu murima wiwe w'umuceri uri ku nkengera z'uruzi Rusizi, umupaka uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'Uburundi, muri komine Cibitoke. Iryo bara ryabaye kuwa gatandatu, igenekerezo rya 10/0/2026, hafi isaha 12 z'umugoroba. Haraye hatanzwe itegeko ribuza kwegera umupaka uhuza Uburundi na Kongo. Nyakwigendera yarasiwe ku nkengera z'uruzi Rusizi. Yarashwe amasasu menshi, harimwo atanu yamufashe mu mugongo, ayandi mu mbavu, acapfira aho nyene. Ivyo vyabaye mu gihe yaragiye kubagara umurima wiwe w'umuceri uri ku nkengera z'uruzi Rusizi nk'igihe c'isaha 12 z'umugoroba. Yaraherekejwe n'uwundi mugabo agiye kumufasha. Uwo yarashwe kuko yirutse mu gihe bari bahuye n'abasirikare babategeka guhagarara, agira ubwoba ariruka. Mugenzi we atirutse arafatwa, ategekwa kubereka aho bari bavuye. Abanyecibitoke bavuga ko uwishwe atarafise iyindi ntumbero uretse kuja mu murima wiwe kuwubagara, kandi nta nkoho yari afise, nta n'ibikorwa bitemewe n'amategeko yarimwo, ngo ntiyarakwiye kwicwa urw'agashinyaguro. Mu gihe abasirikare hamwe n'abategetsi batanga amategeko yo kurasa abantu, mu gihe abo bategetsi n'abasirikare babayeho mu makori n'amatagisi bitangwa n'abanyagihugu, ngo nibabe biyumvira uko umurimyi atunzwe n'utwo akura mu murima amererwa mu gihe abujijwe gukurikirana ibiterwa vyiwe vyamutwaye inguvu nyinshi n'udufaranga yabasanganye. Agahinda n'umubabaro bavuga ko ari byo bibuzuye inyuma yo kumva uko uwo munyagihugu yagandaguwe n'abasirikare. Ubutegetsi bwa CNDD FDD budashira imbere ibiganiro, bugashira imbere igikenye, abanyagihugu bakahatikirira. Ku bw'abanyagihugu bo mu Cibitoke, Abarundi ngo bakwiye kubuhagurukira bakambara urwaga, nk'uko Ndikuri yarongoye CNDD FDD akunze gukoresha ayo majambo, bakabusezerera. Ni hano amakuru mwateguriwe agarukiye. Ndabashimiye mwebwe mwese mwashimye kuyatega abiri, hamwe n'abitanze akaboneka akongera akabashikira. Imana ibandanye kubarinda. Ndabike banuye, musigare amahoro naho ubutaha.